Kalau kita hadir di acara-acara kayak semacam malam hari ini, koyok solawatan bengi iki, iku jik ndudono betapa kita sadar kalau kita termasuk wong sing ruwet. Jadi dan disinilah kelebihannya solawat, dan disinilah kehebatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahwa orang seruwet kita itu masih punya potensi untuk kemudian mendapatkan maghfirah dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi nanti bentuknya bocah-bocah gak jelas nih. Lah niki kula nggih nate model ngeten iki. Niki adalah contoh betapa luar biasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau nggak ada satu riwayat, ruwiya annahu idza kana yaumul qiyamah wudi'at hasanatul mu'min wa sayyi'atuh. Dadi sesuk nalika dina kiamah kita semua ini langsung disuguhi rapot kelakuannya awake dhewe nalika awake dhewe ning donya. Baik itu yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala atau sebaliknya, atau hal-hal buruk yang pernah kita lakukan di dunia ini. Fatanzilu sahaifu bidun min indillahi azza wa jal. Nek bentuke kaya aku kaya awakmu, kira-kira nalika ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala akeh sing apik apa akeh sing elek? Wah, hebat men we. Menarik iki, menarik iki. Iki menarik iki. Akeh sing apik. Awakmu jelas yakin kowe ya? Semua hal-hal baik yang kita lakukan itu jelas jauh lebih banyak daripada hal-hal buruk yang pernah kita lakukan. Yakin awakmu? Yakin? Positif ya? Padahal tidak ada satupun ulama, tidak ada satupun sahabat yang merasa ada kebaikan yang layak ia bawa ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Awakmu kok luweh ampuh tinimbang ulama-ulama kowe. Liyane santrine Gus Ali gak enek, top tenan nih. Top tenan nih. Lah, bagi orang-orang yang kayak saya dan beberapa orang yang lain yang masih kayak saya, banyak sekali kelemahan, banyak sekali kekurangan, banyak sekali dosa yang dilakukan. Itu pasti di hadapan Allah Subhanahu wa taala catatan buruknya jauh lebih hebat, jauh lebih berat daripada catatan baiknya. Fatangzilu safaifu bidun min indillahi azza wa jal. Fatanzilu sahaifu bidun min indillahi azza wa jal ala hasanati. Tahu-tahu ketika kita sudah mulai pucat, ketika kita sudah mulai panik, ternyata catatan kita itu lebih banyak catatan yang buruk. Tahu-tahu ada beberapa dokumen yang langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas timbangan amal kebaikan kita. Fatarjuhu hasanatuhu ala sayyiatihi, langsung mengalahkan semua keburukan yang pernah kita lakukan. Wa qala Allahu azza wa jal, dan kemudian Allah berkata, hadhihi salatuk ala Muhammad saqqalat mizanak wa ja'altuha dhahiratan lak. Iki sing nyebabi keapianmu langsung mengalahkan semua hal tolol yang pernah kamu lakukan di dunia, hanya karena kamu pernah membaca sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kak simpen, kak toto dadi tabunganmu dino iki. Makane serwet apapun kita, tenang saja. Al Imam Abu Bakar Asy-Syatta itu pernah mengatakan, bolo-bolo sing tahu mondok, tahu ngaji, mesti tahu ngerti ana kitab sing jenenge I'anah.
Nek gak cerita idul, nang pondok-pondok iku ana kitab jenenge I'anatul Talibin. Karya ulama top namanya Syekh Abi Bakar Sato. Beliau pernah mengatakan, "Aksiru as-shalah 'alan nabiyil karim fa inna as-shalaha 'alaihi tukaffiru dzambal 'adzim." Awakmu sing ngekeh-ngekehno maca selawat nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awakmu nek kegiatan-kegiatan ngene iki, awakmu nek iso sing semangat. Masya awake dhewe hidupnya selalu dipenuhi hal-hal buruk dan kesalahan-kesalahan. Tenang saja, tidak apa-apa. Bahkan Imam Ghazali itu mengatakan, bagi beberapa orang yang masih sangat sulit untuk meninggalkan keburukan-keburukan laten yang sering ia lakukan, santai saja, tidak apa-apa. Yang penting sampean yo telaten untuk kemudian pamer ke hadapan Allah, saya ini punya semangat yang utuh untuk kemudian melakukan kebaikan, sebagaimana saya juga semangat untuk melakukan hal-hal tolol. Enggak ya? Paham ya? Jadi santai saja. Apalagi kalau hal-hal baik yang kita andalkan adalah kemudian membaca doa shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mergo apa? Minimal wong iku nek sering ngekeh-ngekehno maca selawat. Iku minimal ada beberapa faidah. Di antaranya adalah salatul malikil ghaffar. Salatul malikil ghaffar. Uang iku nek sregep maca selawat gampang banget dosane di ngapura kabeh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, "Man sarahu ayyalqallaha wa huwa anhu radin falyuksir as-shalah alayya." Itu kata Rasulullah. Wong sing pengin nalika sesuk sowan Allah Subhanahu wa taala, banjur Allah taala ridho. Iki bocah sampeyan mbani rencananya arep mati ora? Loh, artinya rencananya punya rencana akan ada masa di mana dia harus menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Duwe rencana ngono apa rencananya arep urip terus? Bakal mati, tapi cukup susu ya. Jangan tergesa-gesa. Golek sangu sing akeh, golek karya sing akeh. Karena sampean-sampean yang masih muda-muda ini adalah harapan-harapan Islam, bahkan harapan bangsa ini di masa-masa yang akan datang. Tenang aja, awakmu gak usah duwe pikiran ngene. Lha wong aku bentuke kaya ngene, kira-kira mosok mungkin aku iso kaya Gus Muhdhar, mosok mungkin aku iso kaya Pak Halim, mosok mungkin aku iso kaya Gus Ali Gondrong, mosok mungkin aku iso kaya Gus Ali Mashuri. Tak apa-apa, santai aja. Innallaha qad yu'ayyidu hadzal din birajulin fajir. Mergo kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala memperkuat agama Islam itu dengan pemuda-pemuda ruwet kaya awake dhewe niki. Tenang ae. Karena seringkali bocah ruwet kaya awake dhewe iku malah gedhi tepo slirane. Bocah gak jelas kaya awake dhewe ngene iki seringkali luwih gati nang kancane. Itulah mungkin salah satu jalan pembuka untuk kemudian menata masa depan sampeyan secara lebih baik. Apa maneh awakmu masih ruwet jek sregep selawatan. Mergo apa? Mergo salah satu faedah daripada shalah adalah tanwirud dhawahiri wal asrar. Jadi ngene ya. Jadi cara lengkape ngene. Iki bari aku langsung mudhun. Wes iki. Jadi faedah shalah kuwi di antaranya salatul malikil Ghaffar, kemudian adalah syafaatun nabiyil muhtar. Kaya mau didhawuhne kambek Gus Muhdhar, muga-muga awakmu kabeh disyafaati mbek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tenang ae, dosamu modele kaya apa ya tenang ae. Bahkan Nabi tahu dawuh, syafaati li ahlil kabairi min ummati. Syafaat saya itu memang diperuntukkan untuk pelaku dosa-dosa besar dari umatku. Jadi tenang aja, sepenting awakmu saiki mulai duwe pikiran-pikiran untuk berbenah, untuk menjadi lebih baik. Kemudian al-iqtida bil malaikatil abrar. Di antara faedahnya, sampean gelem nekani sholawat, itu berarti awam sampean kuwi melu-melu kegiatane para malaikat sing istimewa-istimewa. Kemudian di antara yang lain ila akhirih sampai watan wirud dhawahiri wal asrar. Termasuk
wa qada'ul hawaij wal autar. Bagaimana kita yang masih buruk, zahir batin awake dhewe gak jelas. Kadang-kadang kita di antara kita, mungkin kayak aku ngene iki ya, kayak aku ngene iki kan disawang wong kaya wong apik, kaya sebabnya apa? Sebabnya kabeh kesalahanku kambe Allah Subhanahu wa taala ditutupi dengan rapi. Itulah kenapa kemudian orang-orang menganggap orang kayak saya ini orang baik. Tapi bibarokati sholawat, orang yang kayak saya yang hanya baik zahir saja, itu punya potensi untuk kemudian dibenahi dari dalam. Siapa tahu di masa-masa yang akan datang, zahir batin, ati kambek zahire podo-podo apike Allahumma amin. Kemudian wa qada'ul hawaij wal autar. Di antara faedah yang lain adalah bikas sholati sholah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua harapan dan cita-cita kita semoga benar-benar dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo sekelas Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu, suatu ketika itu pernah jamaah kuntu usalli ma'an Nabi wa Abu Bakrin wa Umar. Saya itu pernah jamaah diimami Kanjeng Nabi, di situ ada sahabat Abu Bakar, sahabat Umar dan yang lain. Wes ila akhirihi, prinsipnya setelah salat aku ki ndongaku kak kawiti kelawan maca hamdalah, kemudian saya susul dengan sholah ala Nabi, saya susul dengan baca sholawat, terus aku ndonga penjalukku kak tutup nganggo sholawat, kak tutup maneh nganggo tahmid nang Allah Subhanahu wa taala. Dawuh Kanjeng Nabi apa? Abdullah bin Mas'ud sal tu'toh dibaleni ping 3 sal tu'toh, terus njaluk omane kowe mesti diijabahi. Artinya apa? Harapan kita ketika kita sandarkan kepada Rasulullah, insya Allah potensi untuk kemudian diijabahi, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala semakin tinggi. Gampangane ngene lho. Dadi cara misale sing duwe sembarang kalir kuwi Pak Bupati, kaya awake dhewe lamun to pengen langsung WA-an Pak Bupati kan angel. Lah, kita butuh beberapa orang yang kemudian punya nomor WA-nya Pak Bupati. Wa kadzalik, kaya awake dhewe ngene iki misale langsung sowan ning Allah taala, pasti potensi untuk kemudian dibalas WA-nya tipis. Mergo Allah taala pirsa banget betapa busuknya otak kita, pikiran kita, kelakuan kita. Maka kita harus punya koneksi dengan orang-orang yang punya kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah kenapa muga-muga sampean kabeh mbuh piye bentuke, muga-muga terbangun rasa mahabbah yang super istimewa kehadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan para ulama sing apik-apik, sing sae-sae, sing pancen kenal mbek Allah lan Rasulullah. Sami kalih dongane Gus Halim kala wau, muga-muga barokah sholawat awake dhewe kabeh diparingi padang. Donyane awake dhewe paringi padang, akhirate awake dhewe paringi padang, keluargane awake dhewe kabeh ditata mbek Allah Subhanahu wa taala. Anak-anake awake dhewe muga-muga didadekno wong sing apik, wong sing bekti. Bekti iki penting, Dul. Bekti iku penting. Allah Subhanahu wa taala tahu dawuh dalam satu hadis qudsi, "Abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajritu an ni'mah ala yadayh." Kaulaku, dawuh Allah taala, kamu jangan sekali-kali sok-sokan berterima kasih kepadaku sebelum kamu bisa berterima kasih kepada siapapun yang membuat kamu terlahir di dunia ini dan kemudian berada di titik ini hari ini. Artinya gak ono wong sing paling pantes kita matur suwuni nang donya iki ngungkuli wong tua dan beberapa orang-orang yang kemudian membuat kita seperti ini hari ini. Contohnya kayak Pak Muhdor mau, kayak Pak Bupati mau. Pertama kali sing dimatur suwuni Allah Subhanahu wa taala, mariku sing kedua langsung Pak Halim. Mergo apa? Tanpa Pak Halim, beliau hari ini jelas gak iso biayaan nang pendopo. Kira-kira begitu, kira-kira. Itu penting untuk terus ingat siapa yang kemudian mengantarkan beliau ke sana. Mohon maaf, itu sama sekali bukan Gus Ali, tapi tanda tangannya Gus Halim. Mungkin lek dongone mandi Gus Ali, tapi nek tanda tangan, japane tanda tangan ci ampuh Pak Halim. Terakhir, mari kita sama-sama doakan semoga semua pimpinan-pimpinan kita benar-benar mendapatkan taufik hidayah inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Iki penting tenan, penting tenan. Mergo apa? Nek sampai Gus Muhdor mulai gak gati kambek rakyat Sidoarjo, petaka di depan mata. Muga-muga barokah sholawat
Gus Muhdor terus gati kambek bolo-bolo Sidoarjo. Allahumma amin. Kula kinten namung niku saged kula aturaken ngapunten ingkang agung khususnya kagem Gus Ali Gondrong, ngapunten dhateng Gus Muhdor, kula nyuwun agung pangapunten. Senajan Gus Muhdor asline ya jek duwe dosa mbek aku. Nekakno aku kok Kediri, adoh-adoh tekan kene gak dikei mangan malah dikei penggawean. Iku jan apa-apaan ngono iki. Kaya ngono kok dadi bupati lho piye, masyaallah. Tapi gak apa-apa. Muga-muga lek kambek masyarakat Sidoarjo gati. Nek kula kan masyarakat Kediri, ora patek gati halal. Tapi nek kanggo masyarakat Sidoarjo, muga-muga Gus Muhdor benar-benar manfaat, benar-benar gati. Ngapunten ingkang agung akhiron wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.